Mae Nia yn disgwyl babi. Yn ystod 10 wythnos gyntaf ei beichiogrwydd, bydd yn cael cynnig 2 sgan uwchsain gan fyd-wraig. Eich dewis chi yw sgrinio. Gall Nia benderfynu a ddylai gael y sganiau a'i peidio. Rhwng 11 ac 14 wythnos o beichiogrwydd, bydd Nia yn cael cynnig sgan dyddio beichiogrwydd cynnar. Mae hyn yn wirio pryd y mae disgwyl i'r babi gael ei eni, a bod y beichiogrwydd yn datblygu yn ôl y disgwyl. Rhwng 18 a 21 wythnos o'i beichiogrwydd, mae'n cael cynnig prawf sgrinio o'r enw sgan anomaledd. Mae'r prawf yn cynnwys sgan uwchsain i wirio datblygiad corfforol y babi. Mae'n gwirio corff y babi gan gynnwys yr asgwrn cefn, y galon a'r ymennydd. Gellir trin rhai cyflyrau pan gaiff y babi ei eni. Gall sgrinio helpu Nia i wneud penderfyniad am ei beichiogrwydd. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â byd-wraig neu feddyg.